Demand matam khara lepiyo, oil pump sing thonglo na gadawre AMPD. Tampake District mga Imphal East, Imphal West, Thoubal, Bisnupur amadi Kaksing District ta lediba. Thaugi pump sing da Civil Society Organization. CSO sing yauna loop kaya na puba thangbang ngamloy da ba sel gi demand tawrakpadagi. All Manipur Petroleum Dealers ki makada chalai riba oil pump sing thonglon bagi phibam da leire haina. All Manipur Petroleum Dealers ki wangangloy amana paumi sing da phongdokre. Ang nahay hawkiba kumjali singani kulumdoy gi May ahumdagi satharagliba lan manung sida Petroleum Dealers singi makada Tampake District mga da hangliba oil pump singi mapusing na tongan-tongan balup sing da hanadagi hauna ngamba mateng sing pangduna lakle adubo handak na hauna na hanadagi pangduna lakle ba senfam sing adudagi double hengalaga amug piyu haiduna demand tawrak pa na dealer sing na oil pump sing hangbang amloy dabagi phibam da lakle haire. Oil pump mapusing na angam bamateng pang badanata na CSO sing ama dilup khara na su lupa lak ama phawbogi senfam pi na ba demand tawrakhe masigi mathakta oil pump da gari thaujilaktuna thaw halaga sel piramda na satkiba su kongai ni haire masida natana oil pump singi sel counter dagi thaw yon bagi asit pa sel fawba Thoubal amadi Kaksing gi pump khara dagi namduna lawkhiba su yawre lan manung sida oil pump ayam bagi phibam sogle hauzik oil pump sing salai de basingi manung da chada marfu draga mapande Bank tagi loan lauraga chalai bane. Maramasina laingang na loan gi interest kok piyo. Monthly income thibagi matam asisu yaraga de khara sangdok piyo hai khe. Mahag na makata na hai atopa cha na thangna ba polam sing yauna atay pochai sing gi de. Mamal khara henga na yon ba yaya dubo. Oil pump sing na thawgi mamal di hekte henga lubangam de. Maramasina Manipur pumbagi oina leidi ba petroleum dealer gi kangbu na mayong nari ba khudong cha da ba sing asi miyam na su khangbi du na. Oil pump sing da sel gi demand tawrogliba si mari leina ba sing na matam khara lepiyo masi natrabade Tampake District sing da leiriba oil pump sing thonglon sin banata na atopa pambay leiraktre haina su mahang na paumi sing da phongdokhe pawgi mi phamasida tongan ba oil pump sing gi mapusing su saruk yakhe